First to motu, motu to than para bona to bosti te, etu piche te to ram to ulaise, ram hetu khai, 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 khai thakise. Etu piche te to aro dawai manu khan khai kena dikha para, etu dawai to khai, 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 khai kena thakise. Etu piche te to aro manu khan injection mara para to bi marise. Aro Dimapur para brown sugar koi kena ani kena kha thaka para sati khan para anibo etu khan kini kena aro etu khan taste kuri kuri kena aro brown to tani luise. Tani thaki thaki kena etu piche te to ami bi business, manu khan bi business kura thaka para etu dikhi kena ami bi business kura suru hoise. Ami laga naam to Thengjamo ase. Ami 22 years para ami motu kha suru hoise. Ami dawai to business kura suru hoise. Dimapur te loi kena Wokha te anibo, aro business kuribo, khabo. Aro etu piche te kokai khan ghor manu khan para bi charjon para ami ke police ke lukai kena koi kena ami ke dhori kena jail te bi rakhise. Jail te moi ke loi kena jabo, moi nijor saja kati kena ene 1 saal adha aro 2 saal adha eneka nohoile aro 2 saal nishina eneka thaki kena saja kati kena ulai thakise moi. Ami jail dia to ami court te jaise, etu jail dia to ami 11 years jail dia to ami bishi mon dukh lagi jaise. Ami prithibi te nathakai to bhal hobo. Madam Anjali koi kena chaplain ase koi kena tai church te aise. To etu time te moi bi church te jaise. Church te jai kena ami Isor ami laga mon dukh loi kena church te jaise. Etu time te Madam Anjali para Isor laga kotha koa to ami etu huni kena ekdam church te jai kena huni huni kena khushi pai kena, khushi pai kena, aya, Isor laga kotha huna to bhal ase de. Isor laga kotha huna to mon dukh kura to mon dukh to bhal kuri de de, aro khushi de de koi kena ami bishi mon dukh para Isor laga kotha to huni thakise. Huna to onsa para tai para koise, apni khan biswas kuri kena Isor ke bisarise koile apni khan sob paribo ena koise. Etu para ami laga mon te chui di kena ami ahi kena kneel down kuri kena Isor logote ami pratna korise. Onsa para Isor, ami laga gao mongso te eneka jail kha tokpa thaka to ami dawai kha karne aro pan tamul kha karne ase, ami onsa para nakhabo koina ami kneel down korise. Kneel down kuri kena ami pratna kura to Isor para ami ke onsa para ami kha lua bia kha thaka to ami ke khing koribo dise. Biri sire pan tamul sen hunile ami laga matha ghurai jai. Etu khabole mon nathaka hoise. Etu piche te tai la kotha to huni kena aro ami laga mon te Isor para chui chui thaki kena ami bi pratna to suru korise. Aro tate para bi ami promise kuri thakise. Onsa para Isor yate para apni para moi ke ulai dise koile ami jai kena apni laga morom moi ke dikha to sati khan logote bi kobo aro ami nishina ekdam bia kha lua bostu kha khan logote bi, etu khan nakhabi, Isor logote ahibi, khushi ase, ekdam Isor logote hodai kandi kandi kena pratna kuri thakise, kneel down kuri kuri kena pratna kuri thakise. Etu para ami 6 saal to khotom hoi kena 7 saal jai ase. 7 din te aro jai kena ami laga bisna para humai thakise. Humai thaka to jailer para moi ke matise. Thengjamo Lotha ahibi office te koise. Jaisile, apni laga release to ami asurit lagi ase. Apni to jail, apni laga case to dangor ase, hoile bi apni laga release aise moi ke koise. Etu karne ami koise jailer ke. Ami hodai church te ja thaka to Isor logote promise kuri kena manga to Isor para moi ke jabo dia ase de, bhal para thakibi de koi kena ami jaise. Jailer bi asurit lagi jaise. Jail te para ulai kena ami ghor te ahi kena ami kokai khan logote hoile bi, ama khan logote hoile bi, ami hodai tai khan ke pratna kura, eke logote mati kena pratna kuri thakise. Aro church te bi hodai ami tai khan ke loi kena jai thakise. Eneka thaka time te church manu khan para bi ahi kena Isor laga church te kam kuribo nimite ami ke ahi kena hoda para ami, acha, thik ase. Ami manu nishina likha pora to nai, hoile bi ami kiman pare, etu to ami bi Isor laga kam to kuribo koi kena promise kuri kena, pratna kuri kena aha thaki ase. Ami ki koile bi Isor laga kam to kuribo koi kena, etia to kam kura thaka to ami 8 saal kam kuri kena ja ase. Youth, ami khan nishina youth time te bia rasta te ja thaka time te, bia thaka khan, dawai sawai khai kena, tai khan laga khushi bera thaka khan, Isor najani kena, aro baba ama kotha namani kena bera manu khan, ki ki hoile bi, ekjon hoile bi, tai khan ke life bachai dibo nimite, Isor ko age te loi jabo nimite ami bishi bhabna kuri ase. Etu karne ami youth khan nimite ami hodai pratna kuri thake. Ami to, ami kobole mon thaka to sathi khan logote to, ami to dawai moto kha manu ha para, etu khan ke charibole mon thakise koile, tai khan logote, sathi khan logote kobole mon thaka to, morom para ami apni khan logote to request kuri ase. Apni khan gao mongso ichha para to charibo koile bi ketia bi naparibo. Etu to upai nokoribi kobo moi to. Honsa para ami koa ase, ketia bi charibo naparibo. Ami tai khan logote request koribole mon thaka to, morom para apni honsa para charibo koile, Isor logote honsa para kneel down koribi. Honsa para kneel down korise koile apni charibo paribo. Apni khan youth life thaka time te Isor ke najani kena apni laga gao mongso ichha te, khushi khushi te, kha lua bia khai kena, noile bi apni bia rasta te jai kena, prithibi laga gao mongso ichha te jai kena thakise koile, apni laga youth life prithibi te Isor para sundor banai dia to bishi loss hobole ase. Etu karne bishi dangor ase. Apni laga life, youth life para apni bhal para thaki kena, Isor logote pratna kuri kena, apni laga chehra sundor to loi kena Isor ke log korise koile, apni to Isor para honsa para manu laga niche te nathakibo.